Suku Minangkabau memiliki falsafah terkenal berbunyi, "Adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah." Dalam artian adat berlandasan hukum agama, hukum agama berlandaskan kitab suci Al-Quran. Falsafah ini pun dijadikan sejak usia dini. Salah satunya melalui kegiatan mengaji. Adaik adalah suatu kabiasaan yang balaku atau tatanam nan ado di dalam nagari, bak kato papatah Minang, lain lubuak lain ikannyo, lain padang lain ilalang. Di Solok, ado adat turun ka sawah. Di dalam video tersebut, mengisahkan urang sedang panen, bumi sanang, padi manjadi. Orang Minangkabau terkenal sebagai urang panggaleh. Urang Minangkabau sangat pandai memanfaatkan alam untuk menghasilkan uang. Dalam pepatah mengatakan, "Ka rimbo babungo kayu, ka lauik babungo karang, ka sawah babungo ampiang." Urang Minangkabau sangaiklah suko saliang tolong-manolong. Contohnyo, dalam alek, urang Minangkabau basamo-samo manolong ka dapua. Barek samo dipikua, ringan samo dijinjiang, ka babaiak baimbauan, ka baburuak baambauan. Urang Minangkabau, pendidikan berlandaskan kepada alam takambang jadi guru.